Hujan dengan intensitas tinggi yang disertai angin kencang membuat 56 titik di 7 kecamatan kota Sukabumi, Jawa Barat terendam banjir dan pohon tumbang Selasa sore. Banjir yang menggenangi jalan-jalan protokol merendam sejumlah kendaraan, membuat kemacetan. Arus air yang deras membuat beberapa kendaraan yang parkir ambruk dan terbawa arus. Dari data BPBD Kota Sukabumi, beberapa rumah yang berada di daerah aliran sungai rusak. Sedikitnya 15 kepala keluarga terpaksa mengungsi karena rumah yang mereka tempati rusak akibat diterjang banjir bandang. BPBD Kota Sukabumi masih terus melakukan pendataan terhadap dampak banjir dan pohon tumbang ini, termasuk menghitung kerugian material yang diderita warga. Angin kencang yang disertai hujan deras juga terjadi di Desa Keputaran, Kabupaten Pringsewu, Lampung pada Senin sore. Angin kencang ini merobohkan sejumlah bangunan, membuat sejumlah pohon besar tumbang hingga warga pun panik. Angin kencang berlangsung sekitar 30 menit. Tidak hanya merusak rumah, namun juga kandang ternak serta fasilitas umum. Selasa siang, aparatur desa beserta anggota Polres Pringsewu dan TNI mendata kerusakan dan membantu memperbaiki bangunan yang rusak. Dari hasil pendataan, tidak ada korban jiwa. Kamera warga merekam momen saat puting beliung menerjang Desa Laju Kidul, Kabupaten Tuban, Jawa Timur, Senin sore. Kuatnya angin menyebabkan sebuah bengkel las ambruk. Beruntung saat kejadian, bengkel sedang kosong ditinggal pulang para pekerja. Angin, puting beliung. Kuatnya angin ini juga menyebabkan atap rumah warga berterbangan dan sejumlah pohon tumbang. Menurut Kalaksa BPBD Tuban, Sudarmaji, sekitar 99 rumah yang tersebar di 3 desa di Kecamatan Singgahan rusak. Hujan deras disertai angin kencang juga terjadi di wilayah Banyumas, Jawa Tengah pada Selasa sore. Video amatir ini memperlihatkan sejumlah pekerja di salah satu resto di Baturaden terlihat panik saat terjangan angin kencang dan hujan deras. Sejumlah genteng rumah warga pun berterbangan. Angin kencang juga menyebabkan sejumlah pohon tumbang. Bahkan salah satu pohon menimpa mobil yang terparkir di salah satu tempat wisata di Desa Banjarsari Kulon. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini. Hujan deras juga mengakibatkan 2 lokasi di wilayah Banyumas longsor. Tim Liputan CNN Indonesia.